Umabot na an adlaw han Sabado. Ini nga adlaw an amon saragbot pangarigo. So, aadi, nagbibiyahe na kami pakadto ha Parina. O, sino nanay mo diyan? Picture anay kuno, diri hira maaram nga video ito, dai video. Adi an aton celebrant, Kausayi. So, adi na kami ha Yabong. Nag-stop over anay kami dida, kay mapalit anay kami han irimnon. Mangalimtan na la tanan, ayaw la't irimnon. Charis! Napauhaw talaga ini nga mga irimnon nga display didi. So, pipilion ta didi an waray pa naton katilawi. Aw! What? So, Tanduay Select an amon napili, duha ka bug-os. Okay na adto nga duha, kaso ini nga suling makitaon man. Inbalyuan namon an usa han may flavor na. Patay, suling, bungaw kita ini niyan. So, diri dayon an tagay kun waray kusimon. Nagpurot na hi Mana Suling han tulo ka putos nga chichirya. Adi, mabayad na kita. Yana nga amon pangidaron, gusto na la namon i-explore it mga irimnon nga mga bag-o yana nga gawas. Wow! Tapos bangin magkulang an amon pagkaon, nagpalit kita hi Suling hin tinapay. Usa liwat na bangus ug baon para niyan. Kay an daw la, ano, pag nangangarigo, required gud may sinugba. Para akon kasi, maupay ko pag may sinugba. Maupay igkaon. Char! So, biyahe na naman kita pakadi na ha Parina. Kaupay gud liwat ha biyahe kon may tukar. Adi man, masayaw-sayaw adi. A few moments later. Welcome to Juda Falls. Mag-uuna anay ako nga diha sulod para mamiling hin cottage nga hirani ha pool. Kahuman ko ha sulod, bumalik ako ngadi may paradahan para bumulig paghakot hadi na amon mga darad-on. Duha ngayan ito dida it ira aragihan. May-ada ha langit, may-ada ha tuna. Pero ginpili namon didi umagi ha tubig, waray ha langit, waray ha tuna. Urundok anay kay mabayad na han entrance nga tag 15 pesos. Puro videoke na it mababatian. Magaharing na ako para isugba an bangos nga pinalit kanina. Okay na to. Adi na, masusugba na hi pare. Tungod nga waray kami makadara han foil, nagbiling ako paagi para diri mataktak an iya mga palaman. Okay na to, ready for sugba na. Dira la anay ikaw, pare, babayaan la anay kay magtatagay la anay imo madi didi. Adi na kita han balon reveal. May-ada didi crispy pata, butsi, ngan prito nga manok. May-ada gihapon adobo nga manok. Ngan pampahaba ng buhay, pansit! Ngan spaghetti. Siyempre, diri mangangalimtan an soft drinks. Balikon ta anay didi an akon sinugba kanina. Hala, maluluto na hi pare. Guti na la. Pida la anay, usa na la ka balik. Luto ka na. Adi na, sentensyahan ta na hi pare. Yummy. Hagi, aadi na naman an mga judges. Napakiana pa kon gin-aano, gindadasok la ito, day. Hindaw, tilawan ta naman kon ano an rasa han Tanduay Select. The moment of truth, mga kakagwang. May kape. What? Kape, kape, kape. Matibay talaga ito nga abridor tak ngipon. Naubos na an usa kanina. Adi naman an usa, tilawan ta kon maano. Agi, napaka-virgin man hi Mana. Papasiring gindadasok la ito, gindadasok. Ta, lugod kabubudlo. Kunta makarawat it ak-atay it nanam. Maamot. Attraction kita. Oo, maamot. Yan, pumunta ka pa, Lolo. Marasa. Bagayan Tanduay Ice Select na may-ada Sprite nga hin kape. What? Marasa lang ti ani. An ira didi, guys, slide is masapnot. So, nagbiling an mga kabataan hin 1.5, tapos ira ginsasapingan, ira pugot. Adi hira naman daw, naka-video, kay matabling kun hira. Agi, nabayot, nakamot. Oras na han panguli. Thank you, come again. Kanya-kanya na ito hira hinhakot. Ako, taga-tawala. Oh. Imo mata. Amo ngay-an in amon kuan, hire namon pagka-baggage. Amon hira duha. Amon hira hi kuan, hi Pipay nga hi Pipoy. Di ba? Magtindi gud tak mga baggage, o dahil Pipoy nga hi Pipay, nalatay. An iba adto ubos. Kay katataas didi ura-ura. Para la ini didi, diri mga hubog nga nauli. An didto an mga hubog adto. An didi diri. Dinhi na nagtatapos an akon video-video kuno. See you in my next vlog. Bye!